Vicky, ¿no notas nada extraño? Sí, tu pelo, Diego, no puede más. Parece que te agarró una estática. Es que no puedo estar tan sexy, tan joven. Ah, ¿era eso? ¿O vos decís que necesito verme como más joven y más sexy? No. Yo creo que a partir de que suena determinada canción, como la que estamos escuchando, cambia. Bueno, hablando de cambiar, ¿qué pasa si de repente cambiamos el aire y le damos la bienvenida al señor Alejo Balducci? Ah, bueno. Alejo querido, ¿cómo estás? Vos bien, siempre bien. Muy bien. Hola, ¿vos decís que Alejo. ¿Me vuelvo Hola, Alejo. a poner la peluca o no sé, decime vos? No, dejate la peluca y por favor, vayamos a lo importante. Hola Vicky, ¿cómo te va? Ay, hola, Baldu. ¿Cómo estás? No te dejes intimidar por esas malas personas Gracias. que tratan de hacerte cambiar de opinión. Gracias, Baldu. Si usted dijo con toda seguridad que era rojo, sostenga el rojo. Gracias, Baldu. Gracias por tu apoyo, sé. lo necesitaba. No sé. Para mí era amarillo. ¿Dónde estás, Baldu? ¿Cómo estás? para ¿Cuándo vos estás? ¿Por qué le decís Baldu? Me encanta. Yo estoy decirle acá, Baldu. recién Es mi amigo, escribía, Balducci. ¿Es tu amigo? ¿Sí? Baldu, ¿vos sos amigo Sí. de Vic? ¿Cómo? Hacé lo que quieras. Nada, si sos mi amigo. Está te bien, pregunta. charlen entre ustedes. No, recién escuchaba Nunca contestó. que hablaban acerca del cine independiente y Y las tetas. las tetas. Sí. Claro, para Esa, hablar de física digamos, cuántica no, pero para hablar de tetas Esta enseguida apareces. correlación casi perfecta entre una cosa y la otra. Y bueno, y estaba recordando ciertas obras de la astronomía. Pensé que estaba recordando Ciertas tetas. Sí. No. Y eso me transportó hasta Florencia. Ajá. Florencia, perdón, ¿es una persona, las tetas de Florencia, o estamos hablando de Diego. Italia? Yo ya me perdí. No, estamos hablando de mi querido amigo Leonardo da Vinci. Ah, Palabra mayor. El primer ser no binomial de la historia. Chan. Toma vos. ¿Cómo? Sí, porque Leonardo no era abiertamente homosexual, si bien tuvo relaciones con muchos hombres, también tuvo sus relaciones con mujeres. Ajá. Y por lo tanto, y hacia el final de su vida se dedicó a una vida célibe. Se cansó. Dijo, Sí. ya fue. Ya lo probó todo. Ya está, ya no tengo Hay nada en más para dar ni para hay en recibir. realidad un responsable para este celibato que justamente en el día de San Juan debemos nombrar. Me estoy refiriendo, y ustedes ya todos están pensando en este ser, Y todas también. Ajá. a mi querido amigo Salai. Estaba pensando, sí, justo. Sí, justo. Mira, Sí, qué justo casualidad. estaban pensando, yo sé que estaban pensando en Salai. Quizá no lo reconozcan por Salai, porque lo conozcan por su nombre, Porque no. Giacomo Capriotti Daureno. Bueno, dale. Ah, sí. Sí. Fue apodado Salai por Leonardo, justamente porque Salai es una representación de Satanás. ¿Cómo? Salai es una representación de Satanás. Sí, el término, ¿no? El término Salai. ¿Cómo se escribe Salai? Es utilizado en la epopeya Morgante como equivalente a Satanás o el diablo. ¡Apa! Me da Con miedo Salai, lo que. Leonardo tuvo uno de sus grandes amores. Sí, fue el hombre de su vida, por así decirlo. Tanto es así
que en la representación de San Juan Bautista tomó como modelo a Salai. Es una obra, la de San Juan Bautista, en la que aparece un hombre con el torso desnudo y una figura que no puede distinguirse entre hombre y mujer y que está señalando al cielo con una sonrisa burlona o casi irónica. Ujú. Me está mareando Balducci con toda esta Sí, información. yo tengo miedo. Bueno, Salai fue justamente el gran amor de Leonardo, y si bien lo abandonó, No. y en los últimos años de su vida Leonardo vivió casi en celibato y en compañía del duque de Melzi, nunca se alejó del retrato de San Juan Bautista. ¿Cómo todo tiene que ver con todo? Sí, por eso en el día de San Juan traigo esta memoria de mi querido amigo. Yo justamente Se le escucha llevé cómo al lecho desdobla de el muerte papelito, ¿viste? de Sí. Leonardo el retrato de Salai. Balducci, ¿tenés un papelito en la mano? Sí, lo estoy estrujando. Sí, sí, sí. Turbio, siempre turbio lo suyo, ¿no? A ver si dejan de escribir ahí. Alejo, Alejo, ¿qué dice no, el papel? no se distraiga con el papel y denos bola a nosotros. ¿Se acuerda del señor papel? Bueno, nada, esto era un poco la historia que quería traer del viejo Arcón de los Recuerdos, que Pero nunca es llegó una historia a la que nunca me radio cerró del todo. para Sí, angustia sí. de Vicky. Bueno, esta era la historia. Siempre está esperando este viejo Arcón de los Recuerdos. ¿Viste? Sí, Y que en el es Día verdad. del Orgullo Gay me pareció que debía destacarse, porque es justamente Leonardo da Vinci un ser público que no ha recibido el elogio por su actitud militante a lo largo de los siglos. Dice en cuanto a la, como decimos, la comunidad. Al orgullo que representa una elección como la que tomó Da Vinci. Chicos, qué historias, ¿eh? Sí, igual yo estaba esperando como un cierre así, medio Sí, como... es que la otra vez hubo un plot point bastante fuerte. Claro, eso estaba esperando, la magia loca. está con- Pero bueno, se ve que le importa más el papelito que tiene en la Igual mano. ya que fuera No el me llevo bien diablo. con el florentino del siglo XVI y Esto quizá- parece el bloque de tipo quizá- raro con Maxi, ¿viste? Con Alberto. Sí, sí. ¿Cómo? No, nada, Nada, sigue nada. adelante, amigo. No, que no me llevo bien con el florentino del siglo XVI y quizá no quiero abrumar con mi poliglotía. Poliglotía. Ah, porque maneja también, maneja el idioma, o sea, el lenguaje, no sé cómo decirlo, de el florentino del siglo XVI. Sí, florentino del siglo XVI. A ver, tírenos Es un poco cerrado. Tire una magia, a ver, Sí. como para iluminarnos. Tiremos una magia. Se fosse uomo arderei il mondo. Se fosse l'acqua la negherei. Ah, no, Oh, por favor, lo amo. Por favor, lo amo. Impresionante. Lo amo, señor. ¿Cuántos idiomas ya ha tirado acá en hielo, Alejo No Lucci? quiero abrumarlo. No, con no, tanta abrumadísimo. Ya estamos poliglotía. abrumados. Ya está abrumadísimo Pero, todo. como esto está transformándose ya ¿Ahora? sin solución de continuidad en una hora musical con toda la onda, No. Ya. quiero que pasemos a una obra maestra de la música y del orgullo. Y pasemos. ¿Cuál? Y es así como todo tiene que ver con todo. En San Juan se practica mucho baloncesto. Y baloncesto Incomprobable, Incomprobable. es el tema de
de La Prohibida, que va a sonar en la hora Balducci.